صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. Yang ke-13, akibat dosa itu hina sampai mati. Terhina sampai mati. Gara-gara inya ni babuat dosa, inya ni hidupnya terhina. Terhina pian. Mulai hidup kada dihormati urang, sampai mati ada nang membari supan. Ayo, buktinya rancak kita melihat nang di TPI bahari, Rahasia Ilahi, MNC TV. Lain Indosiar. Indosiar tu model kisah-kisah kehidupan, nang matinya tu rancak di MNC lo bahari. TPI, Rahasia Ilahi. Akibat renten, merentenerkan uang, akibat selingkuh, akibat itu dan ini. Kena matinya tu macam-macam tuh. Ada nang awaknya dimandii kaluar belatung, ada nang kuburannya hibak lawan ular, ada kuburannya ditimba banyu kada mau bahabisan. Padahal di tanah karing tapi bebanyu tarus. Aneh lah. Ada nang artinya jenazahnya tarabang. Ada jua. Han. Ada jua nang barat, pas diangkat barat banar. Kaya maangkat napakah urangnya ni timbangan ringan ja. 45, 50 kilo, sakali diangkat urang baampat rabah kababaratan. Dipaksa jua diangkat, ditambahi urangnya, sakalinya baringan. Babaya baringan, diitihi, sakalinya jenazahnya tagugur. Cucuk ai baringan. Kaya apa jenazah kisahnya tagugur lah. Jadi orang bagawi dosa tu terhina sampai mati. Yang ke-14, dapat kutukan Allah. Dapat kutukan Allah. Yang ke-15, dapat kutukan Nabi. Dikutuk oleh Allah, dikutuk oleh Nabi. Gara-gara gawian dosa tadi. Apalagi dosa yang nyata-nyata Allah Ta'ala itu menyatakan sidin bamusuh lawan orang nang menggawi dosa itu. Ada dua maksiat. Ada dua maksiat yang Allah sendiri menyatakan, "Aku bamusuh lawan inya." Satu, orang nang mamusuhi wali. "Man 'ada li waliyan faqad adzantuhu bil harbi," kata Allah. Siapa nang mamusuhi waliku, kunyatakan perang lawan inya. Makanya jangan wani-wani maiktirad orang wali. Yang kedua, yang dinyatakan Allah bamusuh lawan sidin siapa? Pelaku-pelaku riba. Orang nang menggawi riba. Akhir zaman, praktek riba itu lumrah digawi orang. Mahutangakan duit, bayar balabih, itu biasa di akhir zaman. Padahal dosanya ganal bangat. Sapaling halus dosa merentenirkan duit, sapaling halus dosanya riba itu kaya bazina lawan mama. Itu paling halus dosanya. Ganal pada itu banyak lagi. Naudzubillahi min dzalik. Tapi nang kada kawa mengelak siapa? Kita-kita ni kada kawa mengelak daripada perkara riba. Jar Rasulullah, napa ta? Mun kada tagawi riba, minimal kena debunya riba. Akhir zaman ni kada kawa mengelak. Tuan guru gin kana. Kenapa? Kita rata-rata beisi rekening. Itu debu, ujar guru kita. Kita pernah menanyakan ini kepada Sayyidil Habib Segaf bin Hasan Baharun, "Apa gerang, Bib, yang dimaksud Nabi itu debunya riba?" Jadi kata beliau, "Antum sama ana sama-sama kena debunya riba." "Loh, apa, Bib, ceritanya? Antum punya rekening, kan?" "Iya, Bib." "Saya juga punya rekening." "Nah, itu debunya," kata beliau. Debunya riba. Kita kada bisa mengelak. Dan kita memang harus wahini ni beisi rekening, ya lah. Lapah mun kada ada isi rekening. Token listrik, PDAM, pulsa, macam-macam. Semuanya ada di situ. Handak mentransfer nyaman, manukar apa-apa nyaman. Inilah jar sidin wujud debunya riba. Tapi namanya debu tidak sama dengan tahi. Paham kah pian? Amun manggawi riba tu ngarannya tahi kana muha. Amun dabu ngarannya gin dabu, ditiup gin tarabang ai. Dabu tu cuma mengelak kada kawa lagi kita. Pasti kena. Nah, makanya banyaki istighfar. Akhir zaman ni banyaki istighfar, banyaki bersalawat, banyaki bersedekah aja. Kita kebanyakan dosa sudah. Dikutuk oleh Nabi. Allah mengutuk, Nabi mengutuk jua lawan pelaku-pelaku dosa. Yang ke-16, tidak ditaati. Gara-gara gawian dosa itu kita kada ditaati, pian. Guru bisa tidak ditaati oleh anak muridnya. Gara-gara apa? Gara-gara dosa. Orang tua bisa tidak ditaati oleh anaknya. Gara-gara apa? Gara-gara dosa. Tuhuk guru ai ja menyuruh anak, kada mau jua. Mungkin kita nang jadi orang tua ni banyak dosa. Apa gerang guru ja dosanya ulun jadi anak sampai kada paasian? Mungkin saurang bahari wani jua lawan kuitan. Tu dosa nang kaitu tu besambung. Dosa yang hitungannya tu turun temurun. Turun temurun kalau memang tidak tobat bujur-bujur pian turun temurun. Kaya dosa katulahan lawan kuitan, dosa bezina, itu turun temurun itu. Bezina tu lamun mau seorang kuitan bezina, kena anaknya bezina pulang tu. Man zana zuniya bih, kata Nabi. Siapa nang bezina, kena ada di antara keturunannya atau keluarganya dizinahi orang jua. Seorang bezina, kena ada tu di antara keturunan seorang dizinahi orang. Bini kah, anak kah, siapa kah, dizinahi orang. Naudzubillahi min dzalik. Mudahan selamat kita berataan. Gara-gara dosa, akhirnya orang ini tidak ditaati. Orang kada taat lagi gara-gara perbuatan dosa. Yang ke-17, tidak dikabulkan doa, tidak dikabulkan doanya. Gara-gara banyak dosa, doa orang itu terhijab, terdinding. Betuhuk meminta Allah Ta'ala, kada kabul jua. Mungkin karena kebanyakan dosa kita nih. Dosa kebanyakan mapa. Nah, makanya kita nih lalu disuruh banyak batawassul lawan orang-orang bersih. Batawassul lawan Nabi, batawassul lawan keluarga Nabi, batawassul lawan wali-wali. Karena mereka tuh orang bersih di hadapan Allah. Kita orang rigat, kita orang kada baik, kita orang kada baik. Banyak dosa kita nih. Makanya bila pas meminta, bawa keberkahan mereka. Ya Allah, berkat Nabi Muhammad, ya Allah, berkat keluarga Nabi, ya Allah, berkat wali fulan, ulun minta ngini, minta ngini. Ulun kada pantas, ya Allah, minta nang ini. Ulun banyak dosa. Tapi ulun maambil berkat, membawa ngaran orang-orang yang pian cintai. Mudahan doa ulun kabul. Kayak itu caranya. Karena kita banyak dosa. Yang ke-18, ditolak ibadahnya. Karena gara-gara dosa ini ibadah bisa ditolak. Ibadah kita ini, ma'asyiral muslimin, ketika kita menggawi, kena amal ibadah ini dinaikakan ke hadrat Allah antara maghrib dan isya. Dinaikakan, amalan kita seharian 24 jam, maghrib dan isya tuh dinaikakan. Set, naik ke langit. Sampai di langit pertama ada pos pemeriksaan amal ibadat. Diperiksa itu amalan, ternyata amalan ini ditolak. Hanyar di langit pertama ditolak. Padahal langit tuh tujuh. Lewat langit tujuh ada lagi pemeriksaan. Lewat pada langit masih ada pemeriksaan. Ini di langit pertama sudah KO. Ternyata apa setelah dicek? Orang ini dalam 24 jam ada menggibah orang lain, menguya orang lain. Di langit pertama tatolak sudah amal ibadahnya. Hin, binian. Makanya jangan katuju menguya orang. Ini hibak di grup ibu-ibu rempong, ibu-ibu ahli gosip. Urang haja dikuya, bila sehari kada menguya orang garing. Itu menolak amal ibadah. Maka kami ha guru jangan disambati, lakian pang kada kah? Lakian gin bisa ai nyambati urang, cuma jarang. Nang paling rancak tu ibu-ibu. Kalau lakian mangoya orang sehari lima kali, ibu-ibu bisa 25, lima kali lipat. Wahini muntung kada tapi lagi, Bu ai, mangoya orang, jariji nah keriting, mengetik, besesambatan di HP, urang dikuya. Napa-napakah nang disambat-sambat. Makanya jangan talalu banyak bakawan, Bu lah. Jangan talalu banyak, Bu ai, bakawan, jangan talalu banyak. Kena pian talalu banyak bakawan bahaya. Napa bahayanya talalu banyak bakawan? Macam-macam ai. Bila tamulai bapandir habis layau. Kakisah di ranjang disambat wan kawan. Kam ja kada kisah ai lakiku nah hanyar nginto. Uma, bila handak runtuh ranjang. Itu dikisahakan ke urang tu kada pintar. Bibinian nang pintar itu urusan di dalam, di dalam. Urusan di luar, di luar. Nang di dalam jangan dikaluarakan. Cawat takaluar baguslah. Cawat andak di muha. Napa pahabaran? Satria Baja Hitam. Nang di luar andak di luar, nang di dalam andak di dalam. Sesuai porsinya masing-masing. Nah, itu. Nah, gara-gara dosa ibadah kita bisa ditolak oleh Allah. Sedikit kena. Kemudian yang ke-19, tidak diberi syafaat. Di hari kiamat kena kada diberi syafaat oleh Rasulullah gara-gara tahalang dosa tadi. Yang ke-20, tidak dapat doa nabi, malaikat, dan orang-orang saleh. Ada maksiat-maksiat yang menghalang. Misal, orang ni kada sumbahyang. Kada sembahyang itu menghalang kita dapat doa dari orang saleh. Orang saleh nih misalnya berdoa, bangun tengah malam, "Ya Allah, ulun minta ampun, ulun minta ini, minta ini, dan berikan pula kepada kaum muslimin." Nang mana nang kada sembahyang? Taliung. Gara-gara dosa, doa orang saleh inya kada dapat. Naudzubillah min dzalik. Yang terakhir, menimbulkan segala kerusakan dan lain-lain. Gara-gara perbuatan dosa, segala macam kerusakan itu bisa ditimbulkan. Gara-gara perbuatan dosa, macam-macam kerusakan timbul, macam-macam gara-gara talalu banyak dosa. Nah, makanya mun sudah kita mengetahui akibat-akibat dosa ini, maka berusahalah untuk menghindarkan diri sejauh-jauhnya dari perbuatan dosa. Paham aja kah? Paham kah kada? Paham kah kada? Sawat kada paham nang apa pang? Jakanya pikih wajar pian batakun. Mun nang kaya ini kada madai, kada paham. Nah, dipahami baik-baik, akibat-akibat dosa itu tadi direnungi, dipikirakan, oh kaya inikah akibat banyak dosa, oh kaya inilah kebanyakan dosa. Nah, sudah, gin situ gin dulu lah, kena kita sambung pembahasannya pada bulan yang akan datang, insya Allah. Minta ridho, minta halal amun ada salah, ada khilaf dari penyampaian yang ulun sampaikan tadi. Mudah-mudahan barataan nang hadir panjang umur, sehat walafiat, diluaskan rezeki nang halal, kabul barataan hajat, nang mana sakit mudahan lakas sembuh, nang mana tahutang mudahan lakas lunas, nang mana balum kawin lakas kawin, nang mana balum baanak lakas bisi anak, nang sudah bisi anak mudahan anaknya barataan paasian, solehin, solehat. Mudahan kita barataan hidup beberkat, selamat, bahagia, sukses dunia sampai akhirat. Hidup kita beriman, wafat pun membawa iman, masuk surga bighairi hisab, takumpul dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bijahin Nabi wa ahli baitih, wa bibarakati hadzal majlis al mubarak. Ya Allah, ya arhamar rahimin, ala hadhihi niyah wa ila hadratin Nabi. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. يا ربنا يا كريم، يا ربنا يا رحيم، أنت الجواد الحليم، وأنت نعم المعين، يا أرحم الراحمين. رب احينا شاكرين وتوفنا مسلمين، نبعث من الآمنين في زمرة السابقين. أرحم الراحمين. يا ربنا يا مجيب، أنت السميع القريب، ضاق الواسع الرحيب، فانظر إلى المؤمنين. بجاه طه الرسول جد ربنا بالقبول، وهب لنا كل سول، رب استجب لي آمين. ثم الصلاة والسلام على شفيع الأنام، والآل نعم الكرام، والصحب والتابعين. يا أرحم الراحمين، فرج على المسلمين. تقبل الله منكم.